Nawb, nyob zoo cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom. Ntawm no yog kuv tus txiv na, yog kuv tus txiv tsev. Nws tseem tab tom npaj yuav mus dab tsi os? Pem phais ntses puas yog? Coj peb nrog koj mus saib koj cov ntses thiab saib koj phais os. Cov phooj ywg sawv daws na, koj npaj siab sib cog caum pais saib phais ntses na. No na, cov ntses yog cov hauv na. Twb yog ntses loj loj xwb os. Loj tshaj plaws li na cov ntses na. Tus koj yog ntses dab tsi os? Tav qhauj yom. Loj tiag, luaj nkaus plab hlaub ntag yom. Ib chim npaj siab tuaj nrog peb noj na. Ib pliag ces kuv tus txiv phais tas ces nws yuav los ua hmo, nws yuav los ua cov ntses no rau peb noj na. Tsis caum caum thiab npaj siab nrog wb phais cov ntses no thiab ib pliag yog tias ua tau ces mam li hu peb sawv daws los noj ua ke os, thiab sawv daws caum ua ke, sib caum sib caum pais na. Ntses loj heev li. Tam sim no ces kuv tus txiv tab tom phais os, tab tom muab cov ntses coj los kuam kuam nplai na. Cov ntses no nws kuj tsis yog me me thiab, nws loj heev li os. Cov ntses no txhom ntawm tej loj na. Ntuj los los nag ces nyob nws muaj muaj ntses nce dej tuaj li na. Tab sis mas yog tias cov ntses no mas nws yuav yog cov keeb keeb txhom es lawv txhom qhov dej tob thiab mas lawv thiaj li txhom tau xwb os. Zoo li cov es tsis keej es ua me es tsis tsawv ces yeej txhom tsis tshua laib na cov ntses no. Cov me me aiv los yeej txhom tsis tshua tau na. Tam sim no ces tab tom npaj phais los. Saib na, saib seb kuv tus txiv yuav phais ntses li cas thiab yuav tseev li cas na. Puas khwv thiab phais ntses? Kuj tsis khwv thiab yom. Hnub no kuv tus txiv kuj tsis sua hauv nyob thiab. Phais ntses tiam sis mas kuj tsis sua hauv nyob thiab na. Tab sis tsis sua muaj leej twg ces yog tias nws thiab kuv ob leeg sib pab yom. Cov yau los nws tseem yau yau thiab. Saib no na. Es zoo tias seb ua li cas na. Yog yuav tau dawb cov siab no, cov xiab no pov tseg na, rau qhov tias muaj muaj av mos rawv yam li qhov kuv tus txiv tau hais yom. Muab dawb pov tseg thiaj li tsis muaj muaj av. Cov ntses thiab cov ntses loj loj li no xwb na. Ntxim qab heev li os, npaj siab na, ib me chim ua tau ces tuaj nrog peb noj na. Tus no mas tseem loj tshaj tus kuv nyuam qhuav khaws ntawd thiab na. Tus no mas loj tshaj plaws li os, dab rhuv li na tus no na. Loj tshaj plaws li os, loj thiab ntev heev li na. No na, tus ntses loj tshaj plaws thiab ntev tshaj plaws li os. Loj tshaj plaws na, kuv tus txiv tab tom yuav phais tus ntses no yom. Tab tom npaj siab phais tus ntses no na, nej saib nws phais los nej saib os. Phais tus loj loj rau lawv saib ua ntej mas. Loj heev na, tus ntses no lawv hu tias ntses pas qhauj yom. Lawv hu ntses pas qhauj na. Loj tshaj plaws li os. Tseem muaj cov loj tshaj no thiab na. Tib tug mas loj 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 ntev ntev ho daj rhuv li os. Tsoom phooj tsoom ywg saib sawv daws. Muab phais nqis hav mas, tab sis mas muab kuv kuam cov nplai rau. Phais lawv cov ntej so. Tus ntses kov ntses dab tsi, tus koj nyuam qhuav kov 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 na. Pas xoom os. Loj kawg os. Peb yom, cov loj loj yog ib co noj qaug yom, thiab cov xom nyob rawv hav zoov hav tsuag. Cov ntses no nyob rawv dej loj na, cov ntses no nws tsis yog ntses yug na. Cov ntses yug lawv kuj muaj ib co zoo nkaus no thiab, ntses ces yeej tsis tshua, yeej tsis sib txawv li na, ntses nyob dej loj thiab ntses yug yom. Tam sim no ces tab tom phais tus thib ob, twb phais tau ib tug na. Tam sim no ces wb tig los phais tus loj loj na, phiab pem no ces twb phais tas lawm. Phais tag na, tib co ntses loj loj xwb os. Ces tam sim no ces tseem los phais tus loj loj ntev ntev ntawm no na. Tus ntawm no mas ntxim qab tshaj plaws li os. Muab kib los puas yog muab ci los puas yog muab ua laj noj, qab heev na. Cov ntses no mas zoo ua qhaub poob noj tshaj plaws li thiab os. Tsoom phooj tsoom ywg saib sawv daws. Tej laij na, cov ntses no tib co ntses noj kab ntses hav dej xwb na, tsis yog ntses yug na. Tus ntses zoo li tus no tsis tshua muaj pob xa na. Ua laj ntses no na. Tus ntses no nws yog ib tug ntses uas muaj nqaij ntsis ntau heev, tsis tshua muaj pob txha. Ci noj los yeej tsis tshua muaj pob txha yom, ho kib los nws tsis tshua muaj pob txha, ci los yeej ib yam nkaus na. Tus ntses no yog ib tug ntses muaj muaj nqaij tas zog. Phiab no kuj xws li tias yog phiab twb phais tag lawm na. Saib seb os, tus ntses loj loj no kuj muab kuam nplai tag lawm thiab. Ua ces yuav tau muab kuam nplai li no na. Yog tias tsis kuam nplai ces cov nplai laus laus ces noj noj laib nplai ces tsis tshua qab na. Cov nplai ntses no los muab kib noj nkig nkig kib noj qab heev li thiab na, cov nplai ntses no na. Tam sim no ces phais tag lawm ces tab tom tab sis yuav coj mus txhoov lawm na, coj mus hlais hlais, coj mus txhoov txhoov ua ib vog ib vog. Yuav noj ncu los thiaj li tau, ho yuav noj ua kiag no thiaj li laib, ho yuav noj kib los thiaj li tsis tshua nyuaj nyuaj na. Rau qhov tias yog tias tsis muab phais li no ces muab cia tub yees ces muab thau los phais ces nws txias txias lawm ces thiab cia ntev ces cov ntses tsis tshua qab na. Ces muab phais ua ntej thiab muab txhoov na, cov phooj cov ywg sawv daws. Ntawm no na, tab tom yuav coj mus txhoov los nej saib seb peb yuav muab txhoov li cas na, cov phooj ywg. Txhoov lawm na, tam sim no ces yuav muab txhoov ua voj ua voj na. Txhoov tus loj thiab tus ntev ua ntej tshaj plaws li na. Kuv tus txiv no nws yog ib tug nquag thiab paub ua noj ua haus, ua zaub ua mov ces tseem txawj ua tshaj kuv thiab na, kuv twb ua zaub ua mov qab tsis cuag nws ua na. Riam los kuj tsis tshua ntse thiab kuj yuav tau siv zog thiab. Seb nawb. yeej hov kawg thiab, tab sis mas rab niag riam no ces hniav tag lawm ces tsis tau coj mus ceem es thiaj li tsis suav ntse hov tas los nws thiaj li zoo yam li tseem zoo li qub xwb na. Phiab ntses ces yog phiab no. Kuj tsis muaj coob tus thiab yom, kuj muaj li xws li plaub tsib tug xwb, tab sis cov ntses ces nws ho kuj hais tias yog cov ntses loj loj thiab yom. Yog cov ntses loj loj thiab ces thiaj li muab phais es yuav muab txhoov li no, thaum twg yuav noj los thiaj li ua tsis suav nyuaj nyuaj na. Fog kov ces cia ua laj noj los? Muab ua hmo noj hmo no los? Na, ib pliag kuv tus txiv muab vog no coj los ua laj rau peb noj na. Npaj siab saib seb ib pliag nws ua laj nws yuav ua li cas, ua laj ntses nws ua li cas thiab ua tau ntxim qab mus cas na. Muab cia yuav tau muab cws nyom, muab kib na. Lub taub hau no mas cov nplai loj tshaj plaws li os, nplai twb loj ob nti kiag thiab los yog na. Cia ua lawm yam noj thiab puas yog? Ntau ntau li ces txhoov li ob tug peb tug es mam li tseg ib qho es tsis txhoov tau qhaub poob na yom, koj txiv yom. Saib nawb. Tus no ces yog kuv tus txiv kiag na. Tam sim no ces nws tab tom mus muab lub taub hau ntses coj los phua lub taub hau ntses pam qhaub na. Tsis paub tias ntawm lawv leej twg tus seb lawv hu li cas thiab nyob txawv zos seb lawv hu li cas, tiam sis nyob rau peb Hmoob Nplog nyob rau sab Nplog no ces peb yeej hu li no ntau xwb na. Tsis hais Nplog kiag los Nplog yeej hu pam qhaub ib yam yom. Nawb, cov ntses no mas thaum muab kib kiag tau nkig nkig los mas nuj qab tshaj plaws li na, thiaj li txawj qab. Qab tau laj siab tshaj plaws li na. Zoo ua qhaub poob thiab zoo muab ua mus pa kawg li na. Ntxim qab tshaj plaws li os. Cov ob tug ntawd ces muab peb tug koj txhoov kiag mas los pom ob tug. Los muab cia ib pliag saib yuav ua cas ces mam ua yom. Ces li ntawd ces muab tus pam qhaub ntawd txhoov li ntawd yuav coj mus ua laj ua ntej tso na. Kuv tus txiv yog ib tug nquag thiab na. Ua dab tsi los kuj tsis nco qab khib tsis nco qab txhawj yom. Ho yus muaj mob muaj nkeeg los nws kuj txawj los ua zaub mov yus noj, txawj tu yus tej thaum yus nkees nkees yus tsis xav sawv los puas yog hais tias yus tsis ua tshais los puas ua su ces nws yeej los ua nws tsuag tsuag li na, nws yeej tsis tos yus hais li na. Cov nqaij ntses ces ntshis ntshis li no xwb os, ntshis tshaj plaws li na. Hu ua ntses ces ntshis tshaj no ces tsis muaj thiab, cov ntses tsis muaj pob txha, yog tus no xwb na. Thib ib li os, cov nqaij ntses uas ntshis tshaj plaws thiab tsis muaj pob txha ces yog tus no xwb na. Dhau ntawm tus no mus ces yeej yog tib co muaj muaj pob txha lawm xwb na. Ho ntawm cov no los kuj tsis tseem muaj pob txha pes tsawg thiab, tiam sis mas nws yeej tseem muaj kawg nkaus li thiab na. Yuav kom tsis muaj kiag los yeej muaj muaj thiab na tus no na, tiam sis mas tus no nws cov pob txha nws yuav ib nyuag ntau zog tus pam qhaub no na. Kuv yuav kib ntses noj hmo. Ntxim qab heev li os. Twb muab wb tas los peb os. Saib na, kuv tus niam tsev. Tab tom yuav npaj ua hmo peb noj na. Tam sim no kuj tsaus ntuj lawm, tsis tshua pom kev zoo pes tsawg. Sawv daws lam saib li no xwb, kuj tsis tau muaj nyiaj yuav lub zoo zoo. Xov tooj kuj tsis yog cov zoo thiab, nws pom kuj tsis tseeb thiab yom. Sawv daws kuj lam saib raws li qhov pom no xwb na. Saib na, kuv tus niam tsev tab tom yuav muab kib kiag no na. Muab kib kiag rau peb noj hmo na. Kuj hais tias yuav muaj laj noj no, tiam sis xav xav kuj hais tias tab tom muab kib noj, yuav qab cua peb muab kib. Saib saib na, seb nws ua tau qab npaum li cas peb noj na hmo no. Qab heev os. Kib li no tas ua ntej thiab yom, mam li kib qhov no ntxiv thiab yom. Kib qhov no ntej tso ces mam li kib qhov no tag, ces yuav los mus ci cov taum iab, taum ntaj yom. Ces thiaj yuav ntawm noj hmo thiab na. Tam sim no kuj kib tau dab tshuav li no lawm na. Dab tshuav li no ntxim qab tshaj plaws na. Saib na, npaj saib saib na. Tshuav ib co nyob no na, tseem tsis tau kib. Tseem tshuav ib qho no na. Ib pliag yog ua tau mam li thaij rau nej sawv daws saib na, npaj saib saib na. Kib tau dab tshuav no na, tab tom yuav muab npo los na, ntxim qab tshaj plaws li na, ntxim qab lawm xwb na. Saib na. Ntxim qab tshaj plaws li os. Saib na, tias nws ntxim qab npaum li cas. Ntxim qab lawm, ntxim qab lawm xwb na. Tuaj na, tuaj nrog peb noj ua ke os. Qab tshaj plaws li na. Ntxim qab tiag tiag li os, ntxim qab los kuj ntxim os, noj qab los kuj qab na. Saib na, no na. Ntxim qab tshaj plaws li. Li ntawd na, ib pliag mam li thaij rau nej saib dua na. Cov no tab tom yuav muab kib na, ces tab tom yuav muab kib. Tab tom muab tau hauv qhov cub ntag, muab kib na. Li ntawd ib pliag mam li rov qab thaij rau nej saib os. Kuj ua tau lawm na, peb ua tau lawm, npaj tau tib si lawm na. Ntawm no kuj xws li muaj kua tsuag taum thaj thiab mus rau nqaij ntses kib, mus rau cov nyiaj nplaig, lawv yog nplaig nyuj yom, tiam sis mas lawv txiv taum ntaj yom. Rau nqaij ntses kib na, kua txob tab sis hmo no kuj lam noj no xwb na, lwm zej lwm zos muaj mam li thaij rau nej saib. Li no na, peb kuj tsis muaj dab tsi noj ntau thiab yom, kuj muaj li no noj xwb los thaum sawv daws zam lub txim pub thiab na. Li ntawd sib ntsib dua na, tam sim tab tom noj mov no na. Kib ntses noj mov na. Kib ntses noj mov na. Kib tau ntses thiab noj cov ntses yus ntawd yom, thiab kua zaub tsuag, cov taum ntaj tod na, peb noj qab heev li os. Li ntawd na, sib ntsib dua na, zej lwm zos muaj mam thaij nej saib dua na.